Estudante na'in 10 husi Eskola Sekundária Jerál Públika Suai simu sertifikadu kona-ba kursu jornalizmu báziku Rádiu Fuzaun husi Rádiu Komunidade Cova Taroman, Munisípiu Covalima. Ba jornalista sira, Prezidente Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste hateten, estudante na'in 10 ne'e tuir ona treinamentu no estájiu durante fulan tolu iha Rádiu Komunidade Cova Taroman, no programa ne'e hanesan projetu pilotu ida ne'ebé Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste kria ho objetivu atu enkoraja partisipasaun komunidade sira-nian ba programa rádiu komunidade nian. Ohin ne'e ami fahe sertifikadu ba estudante sira ne'ebé mak partisipa ona iha formasaun jornalizmu báziku Rádiu Fuzaun ne'ebé mak hala'o husi, ne'ebé mak forma husi Rádiu Cova Taroman Suai. Sira estudante sira kumpre ona fulan tolu, sira tuir treinamentu, mós kompleta estájiu fulan tolu. Programa ida-ne'e hanesan projetu pilotu ida ne'ebé ke Asosiasaun Rádiu Komunidade kria, objetivu maka atu habelar no haforsa no enkoraja partisipasaun komunidade ba iha programa rádiu komunidade. Liuhusi programa ida-ne'e, ita sei hamosu voluntáriu foun ne'ebé ke prontu atu bele servisu hamutuk ho Rádiu Cova Taroman. Iha fatin ne'e, jestór Rádiu Komunidade Cova Taroman, Sansu Alves Nahak, dezafia estudante sira atu aprende kona-ba jornalizmu báziku. Ha'u dezafia estudante sira ne'ebé iha vontade hakarak aprende komu jornalista báziku. Entaun, formatu rádiu ne'e nakloke ba sé de'it. Ba Covalima nian sé de'it maka hakarak atu aprende iha área jornalista báziku Rádiu Fuzaun, ya, ami-nia formatu nakloke. Tanba iha ne'ebá ami iha sistema ida bolu dehan citizen journalism. Entaun, ami halibur joven sira no estudante sira ka kualkér sidadaun Covalima nian de'it ba sé de'it maka hakarak atu aprende iha área jornalizmu ne'e, bele mai aprende, depois bele fila fali ba nia suku. No mós bele halo atividade jornalizmu iha nia suku. Atu bele hafasil autoridade lokál sira, bainhira iha atividade sira ruma karik, sira-ne'e bele halo servisu hanesan wartawan warga ka jornalista sívika iha sira-nia suku no aldeia. Diretór Eskola Sekundária Jerál Públika Suai, Francelino Freitas Carvalho, sente orgullu no apresia ba Rádiu Komunidade Cova Taroman ho parseiru sira ne'ebé fasilita ona estudante na'in 10. No diretór ne'e konsidera estudante na'in 10 ne'e hanesan rekursu di'ak ida iha eskola refere, tanba daudaun ne'e eskola ne'e rasik iha ona website atu publika informasaun kona-ba atividades eskola ninian. Sentimentu orgullu, porque eskola prodús ona ninia rekursu iha área jornalizmu nian. Signifika katak kabe ho planu eskola ninian liga ho estabelesimentu média eskola ninian, ohin ba oin ami iha ona rekursu para atu halo jestaun, ba jere no halo jestaun ba média eskola nian. Reprezentante inan-aman Justina da Silva sente kontente no nia promesa sei kontinua suporta oan sira hodi nune'e bele aprende di'ak liután iha futuru. Estudante hirak-ne'e tuir formasaun no estájiu durante fulan tolu iha Rádiu Komunidade Cova Taroman, ne'ebé parseiru ho Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste ho UNESCO. Entretantu, distribui sertifikadu ne'e realiza iha salaun Eskola Sekundária Jerál Públika Suai, ne'ebé hetan partisipasaun husi Prezidente Asosiasaun Rádiu Komunidade Timor-Leste, jestór Rádiu Komunidade Cova Taroman, inan-aman, no partisipa másimu husi profesór no estudante iha eskola refere. Tinho Gusmão, nia.